Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no munesha kure yacu no yanyu Muhuza TV. Uyu ni umwanya tugiye kugaruka ku makuru biriko biravugwa bigezwe ku ngaha mu gihugu c'u Burundi. Na makuru tuzagaruka kuri vyinshi bitandukanye cane mu gisata ca politike, aho tuza kugaruka ku vyavugiye mu bashinga amateka ndetse no ku mukuru w'inama nshinga amateka Nyeneteka Daniel Gerase Ndabirabe. Mwayikaze rero aho uherereye hose, wowe uherereye ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbizi y'igihugu c'u Burundi no mu makungu ya kure, muri ano makuru tugiye kubashikiriza. Gushika n'ubu abashinga amateka ntibazi ivyo Daniel Gerase Ndabirabe arimwo mu gihugu c'u Burusiya. Kuri ubu indwi zibaye zitatu umukuru w'inama nshinga amateka adatonda mu bikorwa vy'inama nshinga amateka, nkuko twabibagajije ko mu nkuru twabashikirije yabonetse rya nyuma kugenekerezo y'indwi Rusama uyu mwaka w'2024. Inkuru twabahaye yatumye abarundi bibaza vyinshi. Gerase Ndabirabe yoba agwaye canke ari mu rugendo rw'akazi rutazwi. Nkuko tuza kubigaruka ko amakuru y'ibanga dufise avuga ko umukuru w'inama nshinga amateka asohotse Burundi mw'ibanga aja mu Burusiya kwivuza. Aya makuru akavuga ko atamutegetsi n'umwe yaherekeje Gerase Ndabirabe ku kibuga c'indege ca Bujumbura Melchior Ndadaye, mu gihe iyo asohotse hari abategetsi bo mu nama nshinga amateka bahora bamuherekeza. Akavuga kwandi ko Gerase Ndabirabe yasohotse igihugu vyitwa ko azogaruka ku igenekerezo ya 2025 Rusama uyu mwaka w'2024. None ku wa gatandatu uheze Gerase Ndabirabe ntiyigeze agaruka. Bamwe bati nkuko tuza kubigaruka ko nimba ngo Daniel Gerase Ndabirabe agwaye yoba yarafashwe giturumbuka aciruka mu gihugu c'u Burusiya adaciye ku baganga bo Burundi. Ese yoba atarizeye ibitaro natwe turashoboye vy'Ikarusi vyategekanije ahagwarira abakuru. Ese yoba agwaye gute ko amakuru ahanwa ari menshi. Zimwe mu mbuga ngurukana bumenyi zikavuga ko yoba yarahawe ishano, izindi zikandika ko afise kanseri de la prostate. Use ukuri koba ari ukuhe? Tugiye ko bigaruka ko mu buryo burambuye. Vyonda subscribe canke sabone niba utari wafyona ko kugira ngo utocikanwe nayo dushikiriza, sangize ano makuru bagenza aho baherereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwa nayo biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbizi y'igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Mbaye kaze mwidonido y'ano makuru. Gushika n'ubu abashinga amateka ntibazi ivyo Daniel Gerase Ndabirabe arimwo mu gihugu c'u Burusiya. Nkuko natanguye mbivuga indwi zibaye zitatu umukuru w'inama nshinga amateka adatonda mu bikorwa vy'inama nshinga amateka yarabonetse rya nyuma ku igenekerezo y'indwi Rusama uyu mwaka. Inkuru twabagajije ko yatumye benshi baza niba yoba agwaye canke ari mu rugendo rw'akazi rutazwi. Hari kandi ico kibazo cabajijwe uno munsi w'igenekerezo ya 28 Rusama uyu mwaka w'2024 mu nama ya bose pleniyeri y'abashinga amateka. Umushinga amateka Gaston Sindimwo yabajije y'umukuru w'inama nshinga amateka ari kubera amaziga ataboneka mu gihe ku mbuga ngurukana bumenyi handikwa vyinshi. Icegera c'umukuru w'inama nshinga amateka Honorable Sabine Ntakarutimana yishuye ko ingingo ya 19 y'amategeko agenga ibikorwa vy'inama nshinga amateka Reglement Intérieur itomora ko mu gihe umukuru wayo yafatiriwe aheza akaba arasubirirwa n'ivyegera vyo bibiri hakurikijwe uko bisumbana. Sabine Ntakarutimana aha niyo yamenyeshereje ko Gerase Ndabirabe afatiriwe ariko ko ibikorwa bibandanya atangorane iriho. Gaston Sindimwo ntiyanyuzwe, yaciye asaba ko batomora nimba umukuru w'inama nshinga amateka afatiriwe n'ibijanye n'akazi canke ko yoba agwaye. Aha rero niho Sabine Ntakarutimana yahunze ico kibazo agicegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshinga amateka Honorable Abel Gashatsi. Uyu we yishuye ko inama nshinga amateka itota umwanya yishura ibica ku mbuga ngurukana bumenyi. Mu ncamake nta numwe ashaka kuvuga ivyo Daniel Gerase Ndabirabe arimwo muri zino ndwi zitatu. Bamwe bati Daniel Gerase Ndabirabe yoba agwariye mu gihugu c'u Burusiya. Amakuru y'ibanga dufise avuga ko umukuru w'inama nshinga amateka yasohotse Burundi mw'ibanga aje mu Burusiya kwivuza. Aya makuru akavuga ko atamutegetsi n'umwe yaherekeje Ndabirabe ku kibuga c'indege ca Bujumbura, mu gihe iyo asohotse hari abategetsi bo mu nama nshinga amateka bama bamuherekeza.
Amakuru ahari akavuga ko Gerard Ndabirabe yasohotse igihugu vyitwa ko azogaruka igenekerezo ya 25 Rusama uyu mwaka w'ibihumbi 2024, ariko kuwa gatandatu heze ntiyagarutse. Bivugwa kandi ko yagiye atawe asigaye amabanga nk'uko ubundi bigenda. Hariho ububasha bwiwe atanumwe ashobora kubukoresha, aho nko mu bijanye no gusohora amafaranga y'inama nshingamateka Gerard Ndabirabe adashize ko umukono ntibishoboka ko asohoka. Ubu rero hari ikibazo kijanye n'imishahara y'ukwezi kwa gatanu ku bashingamateka n'abakozi bo mu nama nshingamateka. Hamwe Gerard Ndabirabe atogaruka vuba, abo bose barashobora kudahembwa. Umukuru w'inama nshingamateka niwe mutegetsi agera kabiri mu gihugu, ntapfa kunyika. Umukuru w'inama nshingamateka niwe mutegetsi agira kabiri mu Burundi, hagize igishikira Perezida Evariste Ndayishimiye cotuma ahagarika Burundi amabanga yiwe yosubirirwa na Daniel Gerard Ndabirabe. Nkuko Gaston Sindimwo yabivuze, umutegetsi nkontare kuriyo kugumizaho igipfungo mu vyo arimwo. Gaston Sindimwo yanahanuye kandi ko baho itangazo ry'inama nshingamateka kugira ibihuha bihagarare, ariko Sabine Ntakarutimana na Abel Gashatsi bavyanse. Caboneka ngo nuko abo bategetsi babiri batari bafise inyishu y'ikibazo babajijwe. Uti nimba koko Gerard Ndabirabe agwaye yoba yafashwe giturumbo kace yiruka mu Burusiya adaciye ku baganga bo Burundi, ese yoba atizeye ibitaro natwe turashoboye vy'ikarusi vyo vyategekanije hagwarira abakuru, yoba agwaye gute ko amakuru ahanwa ku mbuga ngurukana bumenyi ari menshi. Zimwe mu mbuga ngurukana bumenyi zikanavuga ko yahawe ishano, izindi zikandika ko afise kanseri ya prostate. Ese ukuri koba ari ukwe? Turabandanya tubikurikirana, ico tuza kumenya turaza kukibageza ko. Ni mugihe kandi twabwiye umwe mu bapolisi bararira abategetsi bakomeye cyane harimwo n'umushikiranganje aba mu gisagara ca Bujumbura kwibarabara rya 15 mu Kamenge. Uyu mupolisi rero yishe Jonathan Ndeho kubwayoba avacirwa urubanza rw'ikibiriraho. Twaheruka kubaha inkuru babaje y'umusore w'imyaka 24 Jonathan Ndeho kubwayo yishwe arashwe n'umupolisi yashaka kumutwara umugufu canke se Chanette mu ijoro ryo kuwa gatanu uheze igenekerezo ya 24 Rusama uyu mwaka w'ibihumbi 2024 rishira kuwa gatandatu. Iryo bara ryabereye mu Kamenge quartier Milango ibarabara rya 15. Umuhisi Jonathan Ndeho kubwayo yarashwe mu gahanga ca arasandaba ko kanya nyene. Wa mupolisi yarashe Jonathan Ndeho kubwayo twarashobe kuronka amazina yiwe, bakamwita Corporal Chef Alexandre Rwasa. Umwe mu bapolisi bararira umushingamateka Felix Mpozeriniga yahoze ari umushikiranganje muri leta ya nyuma ya President Nkurunziza. Muri kino gihe Felix Mpozeriniga numwe mu bashingamateka ba seneri batandukanye na Honorable Rwasa maze bakurikira Nestor Rugirukwishaka. Kuva afashwe mu ijoro ryo kuwa gatanu, Corporal Chef Alexandre Rwasa afungiye mu gasho ka zone Kamenge. Ejo haheze rero igenekerezo ya 27 uku kwa gatanu uyu mwaka w'ibihumbi 2024 Alexandre Rwasa ararengutse kuri parike Ntahangwa, ariko asubizwa inyuma ataburanye. Amakuru adusumira avuga ko hoba hariho abacamanza bagize ubwo bwo kumviriza runo rubanza, ntitwamenye impamvu barutinya. Ni mugabaryango w'umuhisi Jonathan Ndeho kubwayo bo babaratewe amakenga n'ingene idosiye ifatwa minenerwe, bakanatinya ko Alexandre Rwasa ashobora gutorokeshwa. Ntibatahura ingene umuntu yakoze icaha gikomeye gutya agomezwa mu gasho ka zone. Atagihindutse rero ngo Corporal Chef Alexandre Rwasa araza kurengukishwa uno munsi muri sentare ya Ntahangwa mu ntahe y'ikibiriraho. Kimwe mu bitangaje n'ingene Alexandre Rwasa aza kurenguswa wenyene, kandi igihe bategera Jonathan Ndeho kubwayo na bagenzi be bari abantu batandatu. Muri abo hakanavugwamwo uwundi mupolisi yoba akorana na Alexandre Rwasa nyene mu gucungera umutekano w'uwo mushingamateka. Mu yandi makuru nkuko biriko biravugwa gushika kuri ubu ibintu ntivyoroshe cyane. Bujumbura komine Kanyosha baratabariza umupfasoni Nshimirimana Claudine ku mutumba Gikangaga zone Ruyaga, aratabarizwa inyuma yo gufatwa ku igenekerezo y'uno munsi agatwarwa ahantu hataramenyekana. Tubanze tubamenyeshe ko uwo mukenyezi asanzwe ari umunywanyi w'umugambwe seneri, asanzwe kandi avukana n'umushingamateka Aime Magera yegereye cyane umushingamateka Agatogwasa, akaba ari n'abarongoye umugambwe seneri ku mugabane wa Buraya.
Kuri uyu munsi rero igenekerezo ya 28 Rusama uyu mwaka w'ibihumbi 2024 uwo mupfasoni yazindutse yugarijwe na polisi benshi bari kumwe n'imbonera kure ku rugi we ruri ku mutumba Gikangaga hari hagati y'isaha 10 n'isaha 11 z'ubuca. Abo bapolisi n'imbonera kure bo muri ako karere bategetse umuryango abo muri urwo rugo kugurura, baciye binjira barasaka mu nzu yose nta kintu na kimwe bahatoye. Muri iyo nzu bahasanze umugabo wo mukenyezi n'abana biwe gusa. Bajeje gusaka baciye babwira uwo mupfasoni Nshimirimana Claudine ko baje bafise amakuru ko yaraje abagwanyi muri iyo nzu yiwe. Ivyo vyatangaje uwo muryango. Inyuma y'akanya gatoyi bagiheza gusaka baciye aho hari saa 5:30 z'ubuca baciye bategeka uwo mupfasoni kubakurikirana ingoga. Bamubwiye bati ingo tujane tuje kukwereka waduhaye amakuru ko waraje abagwanyi. Umukenyezi yubahirije ivyo bamutegetse, umugabo we ntacyo bamugize, bamutegetse kuguma mu rugo. Kuva ubwo nta uramenya iyo Nshimirimana Claudine yatwawe nuko amerewe. Ayandi makuru ahara akavuga ko ifatwa rya Nshimirimana Claudine ryo barifitanye isano n'agatotezo yama akorerwa bivanye nuko asanzwe avukana n'umushinga ntahe Aime Magera. Ivyo bivugwa ko kuko inyuma y'amatora yo mu mwaka w'ibihumbi 2020 Aime Magera amaze kuvuga ko umugambwe senari wo watsinze amatora uwo mushikiwe nyene yaciye afatwa n'abapolisi nk'uko yafashwe uno munsi amwagiriza katunza abagwanyi. Naho mu nyuma yahavuye arekurwa benshi bibona nk'agatotezo n'iterabwoba mu vya politike. Gushika ubu ubwoba n'amakenga ni vyinshi cyane mu rugo rw'uyu mupfasoni Nshimirimana Claudine ku mutekano wiwe, bagasaba ko atogererwa nabi narirya bigaragara ko atakina ari karazira atari ivyo vyiyumviro vye vya politike bifatiye ku mugambwe seneri aturukamwo. Uyu akaba yubatse ndetse afise n'abana 6. Aya makuru yiwe nawe turabandanya tuyatohoza ndetse turaza kubageza ko ibiza kuvamwo. Fyonde subscribe canke sabone niba utari wafyenda ko kugira ngo tucikanwa nayo dushikiriza usangiza no makuru bagenzawe kandi abo barereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwa niba biriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu c'u Burundi hanze y'imbizi igihugu c'u Burundi ndetse no makungu yakure. Numuza TV Imana ibahezagire.